Razas de perros pequeños. El Pomerania es un perro de origen alemán que pertenece al grupo de los Spitz. Tiene un pelo abundante, suave y de varios colores. Su peso va de 1 a 3 kilogramos y su altura de 18 a 22 cm. Es un perro vivaz, leal y carismático. El Shih Tzu es un perro de origen chino, que significa perro león. Tiene un pelo largo, liso y de varios colores. Su peso está entre 4 y 8 kilogramos y su altura entre 20 y 28 centímetros. Es un perro tranquilo, noble y dulce. Síguenos para más contenido.